Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Sharon, manipod iti probinsya ti Cagayan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Bersabal kabansag ken Pahe family ti Samonte, Quezon, Isabela, ni Inang Rosario, Clarita Pahe and family from Paul Anthony Laya, Jose ken Benny Rose ti Barcelona, Spain. Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester ken Daisy Jen Jose ti Barangay Subul, Asinggan, Pangasinan from Josephine Jose. Pamilyak dita Katabayungan, Kabagan, Isabela. Anak ko da Princess ken Prince Noah from Evelyn Malsi Bautista ti Italy. Gutierrez family ti Prado, Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Alan Padua, Romulo Diaz ken Boss Valdez from Alan Benedicto ti Dipintin Madela Quirino. Lakay ko ani Ador Manangan, Francis Sendico ken amanen nga po from Yara Asiana Manangan ti Doha, Qatar. Alonso Malyaga ken Tanyesa family ti Anlakapan from Cuse Malyaga Alamo ti Apari, Cagayan. Shout out kada Mari Chris Ukol, Leia Afunay, Dayan Carol Yoda ken Jasmine Rivera. Garcia family ti Santiago City from Beng Garcia. Mother Liway Agurin, Shane Beverly Agurin Wangag ti Dagupan, Tabok. Udlos family ti Caloocan, Rizal, Kalinga from Marilu, Odlos. Marayag Kalimag Silva ken Babaran family. James Ryan ken Rihanna
ti Malig Isabela kan San Roque Burgos Isabela from Regine Marayag, Carla Elmer Miaka Pasio, Jester Lee kan Mikay ti Pugo La Union from Camilla Pasio. Amin at taga-barangay Talang, Baggaw, Cagayan from Lucia Micaela Atanasio. Bulusan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Dolores Balaho ti Quirino Madela, Buyakaw, Umaweng, Bitang kan Batayan family ti Ilocos from Joan Buyakaw. Apong Carmelita Rico kan Ambong Rico ti Poblacion Norte ti Mayantok Tarlac from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Lilibeth de la Cruz ti Camiling Tarlac. Dufredo family ti Narvacan Ilocos Sur. Corrales family ti Narvacan Ilocos Sur from Jeneline de la Cruz ti Kuwait. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Sharon. Dear Manang Emmy, naibag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Agramanan dagiti padak adumdumngag. Ilingad naklaangan manang itinagan a Sharon, taga Cagayanak. May saakmat a subscriber ti YouTube channel yo. Dahito yung amin ti pagaayat ti inak adengdenggan, gapo ta maliwliwa kadagiti agduduma apadas nga ingkay ikikan biyag. Naawi sakmat ang mga ipatulod iti padas ko, taamok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag. Dua kaming agkabsat kat siyak ti inauna. Makunak ana sa liwanwan mo ti biyag mi, gapo tamay sa negosyante ti amak. Sapay ko mamanang tamapilimat ang maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Mama, apay adi kay pala mga rabi nalpas kamin ka ni ading ko. Sa anak pa'y amabisin anak ko. Madamdama akton amangan. Saan kayo pa'y amabisin? Wano urayan nyo man asumang peten ni Papa? Agindan kami ton amangan ka ni Papa, Sharon. Madamdama, adanton dayjay. Ay na Mama, di ka kadipay lanaruam ka ni Papa. Sigurado arabiin to una yan inton sumangpet. Kat sigurado anangan to dayjayan. Mabisinan kayo no aguray kayo pay. O kaya klaang iha, mga naktulatain ton madamdama. Sige, sikati makamo Mama. Amangan nga minog sakit kayo iti kastangar aramidan nyo. Mapuyatan kayo kan mabisbisinan kayo iti kauuray kan ni Papa. Di nakpagdanagan anak ko, kabailak ti bagik. Naala sumra ka iti silid mo, tapno makainan na kamutan. Adapay klase minton bigat. Sige nga rod Mama. Good night. Parbangonan. Talaga saan si Mangpet ni Leandro. Amuklatan no sa di naman ang tinagturugan na. Talaga saan ang nagbalbaliw ti asawak. Urayan niya ti ipakita ka kinaanos ko kankwana. Di na pa'y ikan iti patag. Diyos ko, tulungan nak. Ikanak pa iti at idog a pasensya para kadagiti anak ko. Ipagpagapuklaangan ka nakwada. Kaya't ko ang makaturpos na agpadpada, tapno andan tugamang da iti masakbayan. Sana kas kanyak, nga awan pulos maaramidak. Paspasuro taklatan iti kayat ni Leandro. No kumatadamot na iturpos ko, ada kumamat pagkarit ko kadkwana.
ni anak, ayaba mo ni manang mo tagar mo sartayon. Agpalas ka na pa'y mama. Sumarnon to nintan makapalas. Kasta ka di. Nala, rugyan takarudan ti mangan. Kumamakam tulatan ni manang mo. Ni papa nga mama. Saan ka di makigiddan ka da tayo amangan? Kwa anak ko. Saan na nakaawid ni papa mi di rabii? Nalabit nga ado ti inasikaso na. Makaawid mat no kayat na. Tadamat logan na. Ti ko nayokit di. Adamanin sa balya pang ipapaayan na ito. Ang mga numakumikom laeng anak. Sigurado kayo, mama? Masansan mo tan nga aramidin na dayto eh. Agawid tubot laeng dayjay anak. Uray puutem. Kasla na alingag kung importante ti pagsarsaritaan nyo itay ka ni mama. Kasano manang, saan manan ang nagawid idirabiin ni papa? Isokas di ti jar ni mama. Malmalday. Ken sigurado ang napuyat manan anang ururay ka ni papa. Sigurado day taading ko. Anyamot nga minan ni papa. Masansan mo't nantikas di nga aramidan na. Nang runak at saan nga tagtagari ni mama. Manang, saan nga ta nagbaliw ni papa? Diyak amo ading ko. Maasyanak unayan ka ni mama. Namin ano adaras anatiliwan na ni papa nga da sa bali a babae na. Ngam pinakawan na lata. Patpat din namin unay ni mama ni papa, manang Sharon. Isong agsak-sakripisyo akas jay. Ngam unfair ading. Araramidan amin ni mama ti kabailan na. Tapno agtali na tibig ka ti pamilya tayo. Ngam kaskas di asan nga ikan kano dayta ni papa. Manang Sharon. Aginggat kaano ang makaanos ni mama. Aginggat kaano, ading ko. Itinakunak iti damo apas at ti surat ko manang Emmy, nasaliwanwan ti panagbiag mi, tamay sa businessman ti amak, kat ni mama ti agtagtagibalay. Awan makunak ta good provider ti amak manang, ngam di makkel kami kani ading ko adoni, nga ammumi nga ada sa bali nga aramid ni papa. Idi damo, mas daawak, no apay asaan atubngaron ti inak ti aramid ni papa. Tunggal kasaritak, ibaga na nga agbaliw tumatlaang ni papa. Ngam mariknak akas taunay asakit ti marikrik na ti inak. Itilikodan ti panagpasensya ken panakaawat ni mama iti amak. Awan apulos makitak a nagbaliwan ti amak. Danito mangan ti rabii. Naimbag ta nagawid ka ita. Kalpasan ti do arabii asaan ka nagawawid. Katamom latan ano sa dino tayan ko. Sana na masapul nga ipakadak pa'y kang ka. Ngamsapsapulan da ka dagiti anak mo. Apay? Ada ka di manan kasapulan da di pagadalan? Dawagam ron niya ta itag ko adagos. Saan ba ta kwarta ti kanayon a masapul da kan ka? Mailiw damot kan ka. O, di baga mamakumikong makititrabaho. Nag-out of town ko na ama, tapos saan ko na sa pulan pa eh. Talaga ka di asan kan nga agbalbaliw. Kolehyon dagiti duwang anak ta. Dandani pa yan agturpos ni Sharon nga inaunata. Sumarunon tumot ni Donnie aburidak. Kat nagtama ti kalkali ka gumam sana ya.
ti makaturpos da. Basta siya, aginggat kabalak, ipaay ko ti amin nakasapulan da, tapno awan to ti babalawan da kanya. Amok day ta. Anya pa'y nga ron ti reklamom siling. Agreklamo ka ano, bisbisinan kayo kadagiti anak ta. Iso adi nakpawilan kadagiti kayat kong aramidan. Ipa may samkit di atensyon mo iti panangasikasum kadagiti anak ta. Tay sumutla day ta ti mabalin mo nga aramidan para iti daytoy a pamilya. Mama, nangag ko ti panagsarsarita yu kan ni Papay di Rabii. Nakaring ka pa, hindi si mangpet ni Papam. Wan, Mama. Kat nangag ko no kasano ti panagsasaukan ka ni Papa. Iha. Mama, apay abay-baya makas di ti trato kan ka ni Papa. Agdadata nga da babae na, ngam apay adi ka lumaban. Ilaban mo ti karbangam. Nabanuglaang ni Papam, iso napudot ti ulo na anak ko. Ma-stress siguro. Isumatla ti mga aramid iti pa kay si stressan na, Mama. Nagsayaat ko, Ma. No adda iti den natayo akanayon. Ngam sa balimat nga arpad ti ayan na. Lumaban kamat ngamin, Mama. Araramidak na ito'y para kada kayo ka ni ading mo. Di na kaming panunutan ka ni ading ko, Mama. Sinaamon ni Papa. Saan anain kalintagan ti aramidan na kan ka. Kasanon ti panagadal yun og sina kamin. Sigurado asan na kayo na suportaran no sinaak ni Papayo. Iso nga agsak-sakripisyo tapno makaturpos kayo kan ni Donnie, anak ko. Apay ngamin aday ta ti panunutan nyo. Konsensya na mo tan ano di na kaming suportaran. Mapanaminan iti kabit na ti kwartana kasta ka di? Panunutan mo't ko matibagim, Mama. Di na pagdadagan, anak ko. Basta ikariyo asayaatan nyo ti panagadalyo. Kaya't ko anarimat to ti masakbayan nyo nga agkabsat. Naimbagta nakapasyar kayo, tatang. Wen, anak kaw. Imbaw nakman din na nangyaw nga umay sumarungkar ka na kayaw. Marigatan nga minan nga agbiyahe, iso ako na naasaklaan ti umay. Kasta ka di, tatang. Sana ba alin no, awan di sa bali nga anan na yun na? Awan matkit di Ayun kayam, dagiti apukok ngay. Kumusta da? Dadanin agturpos iti kolehyo ni Sharon, tatang. Sumarunong tumot na ni Donnie. Ay, kat nagsayaatan. At danton profesional nga apukaw. Kahit jay asawam ngay, kumusta matan sila? Tatang. Siyempre, kas iti sigudlat ka Kasta ti mabasa kadagita matam. Di na pala inidyan, ti madin nga aramid na. Dumakdakalan dagiti anak yaw. Makitkita dati aramid na. Apay, saan amabaen ti asawam? Baybayan yun, tatang. Dumtang tumutlaang iti aldaw nga agbalbaliw ti asawa. Di ka di maumay ti kasta nga aramid na ka. Maduatawanan ang nagsagsagaba ka iti sidong na. Sinaam kitdan. Ay, saan, tatang? Kasi dagiti anak ko. Kaya't ko makaturpos da. Amo yung matadyak kabaalan ida suportaran. So nga'y bantay mo matanti bagay bitawan kwintana nga asawam?
Makisina ka kit din siling. Mawatan tong dagiti anak mo na ita, tasaan naman nga ubing ababasay. Saan, tatang? Mangnamnama ak nga iti may nga aldaw, kat makaamiris ti asawak. Agbalbaliw tumutlaang. Kanayon ko nga ikararag da ita iti Diyos. Mama, dandan ti graduation ko. Manungal daw laangan ti palabasan. Ay, agyaman ak Diyos ko. Itapay laang, kablaawan kan anak ko. Agyaman ak, Mama. No saan aga po kadagiti ado a sakripisyon para kada kami kaniading ko. Saan ko amaragpat da iti abaligik. Amumat ang nakasagana ak ang mga ramid amin akabalak para kada kayo magkabsat. Makapagtrabaho akton, Mama. Makatulong akton iti panagadal ni Donnie nga ading ko. Makaginawa kanton, Mama. Anya ti kayat mo asawan, anak ko? Amo yun anya ti kayat ko asawan, Mama. No santo pa'y lang agbalbaliw ni Papa. Agsina kayon. Awanton ti rason tapno ibantayo ti bagiyo kan kuana. Adda akton at tumulong para iti panagadal ni ading ko. Di mo pa'y lapang panunutan day ta anak ko. Ti panagturpos mo ti panunutam. Kat ulitag, maragsakan ak para kan ka, Sharon. Gaputadyak maalukoy ni Mama makisinan ka ni Papa, ingka gumaak nga rod tinagadal ana imbag, aging gaadimteng ti aldaw ti panagturpos ko manang Emmy. Kasta unay aragsak ni Mama kadagidi agundaway. Tanatungpalan tinabayag nga inararapaap na para kanyak. Kunak numalpasan ti kalbaryo ni Mama agapwanan ti panagbababa iti amak. Ngam saan matgayam? Takas-kas di adi na kayat ti makisina kan ni Papa. Dito'y analawlawagan kanyak ti amin. Saan ati suporta kada kami ti amak ti makagapo, adi na kayat asinaan ni Papa, no di kat talaga apat-pat gan na unay ti amak, itilikudan ti ado atawan apan ang gulgulib na kankwana. Dandanimotan agturpos iti kolehyo ni ading ko, idikalaat ang nagbaliw ti puloy ti angin. Ada ka ba't gaya mo, Alfredo? Wen, apay, mas daw ka nagawid ak dito'y balay tayo? Manungamin nga aldaw asaan ka nagawawid. Iso adyak namnamaan ti panagawid mo ita. Apay na kita nagado agargarot mo. Nakita'y badok ang daddo makagawak dagitoy. Isimpa mo di kwarto ta. Apay, awan pa'y dagita anak mo. Adada iti siledda. Lukas ta nga rod, hingkayaban ni Donnie, tatulungan na kamang isarot ka dagiti daddo magargarit ko. Ibagam ta sumaruno ni Jay Kotse. Sige. Apay anagado ti kargarat na nga inyawid na diti balay. Kaya't ka di asawan da ito'y nga. Tinasayat. Inakayaban ni Donnie, tatulungan na ti ama na amang iyon nagkadagiti gargarat na dito'y balay.
nagado tinsangpot ni Papa agaragarit na dito balay. Nagado dagiti binagkat may dirabi. Wan nga rod, mama. Imbaga kanyak ni ading ko idirabi. Anya ti kahit asawan day jay, mama. Agtalinaid ka din dito ni Papa? Ay, diyak mo anak ko. Amoyo mo tajak ugali ti agdamdamag ka ni Papayo. Mama? Paisimsim pa na mo ti di kwarto mi dagiti inyawin na. Mas daawak mo't nga rod. Ay. Nakaturog ka di pa ni Papa, mama? Wan, anak. Narnakan pa'y laang. Kasla na bambandog unay. Iso ajak rin ni Riing. Kaya't nga ta sa unday ta dituwi na kanayin niya agawid ni Papa, Mama? Kasanon tiyaw awidan na babae na? Un nga rod. Diyak basungbatan day ta sa ludsod mo. Noan niya ti panggap ti amayo. Iso lang ti makam mo. Ay. Kaya Tiyosawan, awan apulos tinadakdakamat na kada kayo idirabii, mama? Awan, Sharon. Kalpasan na nangan. Simrakan iti silid mi anaginana. Kas makitak iti langana. Kasla kalmado mo't. Sapay ko mga rod, ta nakapagpanunot mo't laangan, mama. Unyag paiso, Mama. Paliiwan tayo, anak ko. Basta ipakita tayo ang naragsak tayo iti panagawid na. Ikagumaan tayo nga iparik na kenkwana, nga awan apulos ti sakit tinakam tayo kenkwana. Kaagar mo saren, itay pa'y nakaluto ak. Diyak matan napupuutan ti oras. Aldaw mat gaya man. Saan ka riniing tanagimas matiturog mo? Ala, umay ka manganan. Ang mga numaladaw ka iti papanam. Sana karumwarita, Siling. Kaya't kutaginan na. Ayan dagiti anak ta. Simre ka ni Donnie iti pagadalan. Napanmatan nagtrabaho ni Sharon. Kasta gayam. Talaga nagbiita naglabas dagiti aldaw. Diyak napupuutan ti oras. Dakkelan dagiti anak ta. Kahit agyaman akken ka, Siling, iti anus mo anang padpadakkel kadagiti ubing. Di magkalda na saya ta tao iti likudan ti adu anag kuranga kas amada. Ha? Iso pakawanin na kumay ti adu abasol kuken ka, Siling. Katagyaman nakitikas taunay tadinak tinalikudan. Gapu iti panang gulgulib kuken ka. Nakaamiris akon. Kaya't ko ti sumubot kada kayo kadagiti anak ta. Ang kasanon ni. Siling, awanan ti rumba nga pagdanagam. Tanaornos kon ti amin. Kat manipod ita, ipamaysakon ti atensyon ko kada kayo a pamilya. Kat sapay la kumata mapakawandak dagiti anak ta. Amok ang napakawandakan. Kan saan da nagimula pulos iti sakit tinakam kan ka. Nagsisingpot dagiti anak ta. Isasapay la kumata saan pa naladaw ti amin. Takas iti nakunakon. Kaya't ko ti sumubot kada kayo. Manang, kastadyak pa'y lamamati ti makitkitak. Kanayin mo ti na masangpatanta ni Papa diti balay. Wan nga rod ading ko. Kan napaliiw mo ka din ni mama? Wan, Manang. Nakaragrag sa akin na kanayon ni Mama. Manipod addan dito ni Papa. Talaga apat-patgan na unay ni Papa. Kasla namin pinsan anak punas ti saom amarikrik nana. Idi addan dito ni Papa. Kaya rigan na nga rod ti lovebirds, Manang. Kat maragsakan ak unay ti makitkitak kadakwada. Italang anakitak idaakas ta.
Gaputay pamaysan ni Papa ti panawon na kada tayo. Kampanten ni Mama nga awanan ti sabali a babae iti biyag ni Papa. Iso ang nakaragragsak a kanayon. Katsi ka ngay manang Sharon. Anya ti marikrik na mita. Panagkunam, saan nga ta nasubyan ni Papa ti sigud nga aramid na idi? Panagriknak kat saanan ading ko. Mariknak mo ti sinseridad ni Papa kadagitar aramidan na. Amo ka daytoyan ti sungbat ti kanayon a panagkararag ni Mama iti Diyos. Daytoyan ti supapak ti ado a sakripisyo na manipod kinaubing ta ading ko. Mangan tayo, anak ko. Ni papayo ti nagluto iti armusar tayo. Kasla na imas day ta, Papa. Nagbanglo. Wan nga rod. Ay, sigurado nga dumanan ti makan ko. Dayta ti kayat ni papayo. Iso nga inluto na ti paborito yo a breakfast. Katagyaman ak no magustuhan yo anak ko. Amog ka na bayag asaan na napasamak ti kastoy. Kat pakawanin dak kuma kadagiti nagkurangak kada kayo. Di yun panunutan day di Papa. Basta naragsak kamin ka ni ading ko. Gaputa makitkita mi ti aglaplapusanan a kinaragsak ita ni Mama. Pudno ti kuna ni Manang Sharon, Papa. Awan ti tinarigagayan mi. Nusan na ti pagragsakan ni Mama. Kat ikarik nga ikarigatak asulnitan ti amin ang nagkurangak kada kayo. Sapay la kumatasaan pa analadaw ti amin siling. Saan? Mga baruanan tayo. Wan siling. Kat kaya't ko mapantayo makimi sa itaas ang kapamilya. Tangay aldaw ti Domingo. Aldaw na isan rat para iti na Marswa. Kalpasan na. Entay mangan iti uray sa dino akayat yu a restaurant. Siyak ti makam mo. Saan, Papa? Siyak ti mangitreat kada kayo. Kas panang rambak tayo iti pan nakabukalmanan ti pamilya tayo. Pulos ni namnama adumteng ti kasjay akanito iti pamilya mi manang Emmy. Nagsakripisyo ti inak, gapo iti naalas nga aramid idi ti amak, tapno agtali na idlaeng asibubukal ti pamilya mi. Kas iti nakunakon manang, good provider ti amak, iso nakaturpos kami nga agpadpada ka ni ading ko. Kat agpada kami matlaengan nga addaan iti napintas a pagsapulan ita. Adda na talgad at trabaho, idinto ta sinursuruan mo ti amak ni ading ko adoni, amang imaton iti negosyo na. Tasipod nagbaliw ti amak, dinan sinublian apulos ti naalas nga aramid na. Iso nga aging ita, nakaragrag saklat ta ni Mama. Pudno ang nagdalan kami iti nakuyam akan nito ti panagbiag mi. Ngam gapo iti sakripisyo ti inak, kan panagtalag mi iti na Marswa, naurnos ti amin, kat agbibiyag kami itaasang kapamilya anaragsak, kan agkakatunusan. Sakbay agibusak ti panagsalaysay kumanang, kayat ko laeng nga ibinglay kadagiti naayat adumdumngeg, nga uray anyapay ti pagdaldalanan tayo iti agdama, no makaibtur kayo lakit di, kan saan kayo amaawanan iti panagtalek iti na Marswa, sigurado ang maurnos matlaang ti amin. Takas iti ko nangarudan ti kaaduan, iti likodan ti napuskol ken nangisit nga ulap iti tangatang, agtaltali na ed
asuming sinising tilawag ni Apo Init. Agyaman akmanang, to'y pagayam mo, Sharon. Sharon, pagayam ko, magustok launay ti kinunam itinaudi apasat ti surat mo. Pudno amin unay, saan to mabubus ti ranyag ni Apo Init? Kat ti kay papananday ta, awan mo ti sarday ti parabor nga agtaod iti namarswa. Iso asigurado nga ada solusyon iti anyaman akita ti parikot, nang runa no mataginayon mo ti panagtalek tayo iti namarswa. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Dintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday ken ragsa, isudat ng Paris. Kadagiti tugod, iti danal tibiyay.